Geçen cumanın vağdına talağın şumdığını, katı bir ervet yağdaydığını, etmeli işdeğerliğini, kod deliller bilen düşündürdük. Halağın tay e harfini kiyge evurup, kaf harfini kepge evurup, öyle yanına sen kelak diyse, bunda da talak bulk gider. Yine hemen bu zatlar takidlep aydiyanım, bir neşe nimşerek ölümlü adamlar bir yerlerden bir zat görüp, ay, Yeke yeke ait sonra birden üç talak bir bilen birden yokur bir olmaz deyip birinci adımdan kulaklarına degiriptirle. Şonun bilen 3 talaq eden da yamış kadını uğruv alıp yürü elle Olur doğurdu hatta adır ol adamlar ömrü geçen adamlar. Ayalna başa yıp açacak bulun, diline talak gelse şunları talak bulur. Meselen, sen ak diyecek bul ya Sen ak diyecek bulunla, dili yanlış akıda sen talak diyse, şunları talak bul